Kei jong Manipur Conference office muna meeting in kahung in ahile Pu Joseph jong office hat ong lunch kalah in kakikholai leng touvin hiti hin Pathen thu a gahoulim kinom in. Tunia Pathen thu gasei khom ding hi leiset a hung pen lou hi ipi ham ti ho na. Ahilouleh lungmonna kipana ho hi iti nei thei diu ham. Chule kipana kinei lou vai le hinkho hi genthei umdan ho hi na. Ti ho jong hi themcha cha kisei nom in. Monga leiset a hung kipen lou hi nomsa tahtah jong chu um in na. Genthei tahtah jong um in. Nomsa tahtah iti ho jong khu jeep le car le building hoitah le dinmun sang ahi vanga insunga kipana le lungnopna umlou a, achate toh kilungkhat lou la lungthim genthei tah a umlou jong um thei nalai hi. Leiset hi chamkim louna ati hi adih thou hi. Amonga leiset a hitobanga lunggel gimtheina inei ho hi ipi jeh a hung um ham ahilouleh hitobang ho lunglhahna inei ho hi Pathen ibel jou lou jeh ham ahilouleh chonset ham ahilouleh lhepna ham itobang ham ti chungchang na. Nangin lunggel le na ngaito dan, na lunggel ho seite. Tulai leiset hi anitin kikhel in na. Sum le pai manna ding jong tamin, sum le pai holna ding jong tamin, nopsahna ding jong tamin, neh ding jong tamin na. Vet ding jong tam cheh cheh jing. Ahilouleh natsat jong tam cheh cheh na. Lungkim louna ding hi leiset chunga hi tam cheh cheh. Nopsahna ding ahilou damtheina ding, hoitheina ding ihol chan a chu aban kibe be jing ahi. Hiche kah lah hin tua nasei banga chu asunga hi polanga vet dinga chu sum tampi neipa chu mi vangpha hi maithei na. Asunga hi sum ho ho hin boina ho jou chu, sum chunga boi jou hi chu. Ei, neh kham kham kilodoh pa hin sum chung hin kiboi behseh lou chu. Neh ding kham kichoh le kichai na. Chate fee pe le kichai. Sum ho ho hin sum chunga boi dan u hi lhuhsatna ngen hi. Chi hemo dinga extra headache ahilouleh lhuhsatna chom beh midang in anei lou chang u ahitai. Hiche kah lah ivet na le hin anei jong, anei lou jong, asunga hi kibang soh kei hi. Chijeh a hi lungneo ahilouleh ipi ham lhaset, naiset, kingaisetna ho, vangse kisahna ho hi leiset chunga hi mi jousen nei soh kei hin na. Mi jouse pohgih hi kinei soh kei hin. Hiche kah lah hi Pathen thu in vet ding ahile hin, Pathen thu a hin Pathen in, keiman leiset kichai ni chan geiyin ka umpi uvin, John bung 14 a khun. Lhamonna kahin solpeh uve, tikit nalai chu chang 16 a khun na. Hiche lhamonna chu lhamong lou te dinga kisolpeh hi chu, alungleng te dinga na. Tahsan chate chu iti jongle lhamonga i um diu tina ahin. Jesu Christan i natna ding nikho chu ahen na. I satna ding nikho jong chu ahen, i sum neilou ding nikho jong ahen. Min ei engbolna diu nikho jong ahen. Chule eiho jong seithei louva, i mimal uva lunggel kingaitona hahsat i tona nikho tampi um ding ahi. Hiche ho jouse chu ei sempa hon hesoh kei in. Hiche jeh a chu tahsan chate kikhop khop ma crusade revival nei nikho kiu ahilou na. Mimal hinkhoa atamjo phat i man nauva hi, eiho lhamonga, lungmonga i um theina dinga lhamonna kahin solpeh uve ti. Chuche chun Jesu Christa toh connection, kiguijopna neilou ho dinga vang chu leiset a hi lungmonna thei umlou ahi. Ajeh chu ijou a sei tabanga chu sum a lungmonna um ding ham tia min sum hol kitah a hol ahin jingkal sun jan a. Um dih lou. Nei le gou va tiva in mun lou mun a lam jongle kihana cheh um i toh na. Kinahna ding tam cheh. Chapang ho hita lhei le le a guli kikap ma, guli khat le ni chunga kina ho sanga. Gam ho ho hi gam tin mi toh kina kit ve tau. Kinahpi ding ho cheh u. Ti khat chu hin leiset a hi lungmonna ding momo umlou. Adam thei ho, amel hoi hoi ti val le, amel hoi ho jong alunggel u abuina tam jon lai na. Nungah gollhang kideitu, kideltu, kigutu ti tau hi ti ve. Tam cheh cheh jing. Jesu Christa in ei lhamon u tilou hi lhamonna dihtah umlou leiset chunga hi. Hiche Christian ten mon i nei thei u ahi. Ahile, chang khat ka seinom kit chu, Thuhilpa bung 10 le bung 2 na khu na. Achaina khu ipi ti sei ham ti chang 13 le 14 vel a khu. Mihem in abol ding chu Pathen thupeh nit a na. Ama thupeh nit ding bou chu ama hinkho lungkei a bol ding ahi ati. Pathen thupeh nit ding, Pathen thupeh nit kiti chu Pathen cha ho tina ahin. Pathen chate chu Revelation bung 14 a chang 12 a khu Pathen thupeh nei ho chu mithengte atiuvin na. Hiche mithengte nabol ding chu Pathen toh kilhonna Pathen thupeh nit ding. Pathen thu jui ding. Pathen toh kilhon jing jing ding. Hiche chu ahin na. Hiche ho chun lhamonna nei thei u ahin. Hiche chun abeilam tah a sei a chu Christa koma Pakai kahahsatna nikho a, ahilou le tunin kahahsa in nang nei umpin tin, Nahum bung 1 chang 7 a hung sei in. Hahsatna nikho a eikithopi chu Pathen ahi atin na. Hiche nikho a eikithopi ding pa chu ibel u ngai in na. Chuteng le bou, leiset a ilungmonna inei thei u ahi. Ti chu nei ga sei nom hi. Chun nan sei le, Pakai Jesu Christan John bung 14 chang 27 a hin, lungmon kadalhah peh nahi. Hiche lungmon kadalhah peh vang hi, leiset a lungmonna hilouvin. Lhagao Theng a kona lungmonna ti di dan ahin. Ahin. Leiset miten lungmonna chu, lungmonna chamkim lou itin, ajouvin, inu ham in, ipa ham in gou eidalhah peh ti ho, ahilou le, ipi ham ho. Ahilou le, milen milal, iboi ihahsat, igenthei nia jong, galhailutna thei inei ti ho. Thuboi laboi nei ahile, magistrate ukil inei ho, ahilou le, police langa eilhaipeh thei ding inei ho. Hiche ho hi, leiset thil a chu ga kilungmonpi ji ve to. Ahinla, Christan eipeh vang chu, hiche ho vang chu ahi. Hilou chu. Ajo ana sei banga chu. Leiset a i um sung hin gentheina, hahsatna, lunghel, lusun, puldou, dammo jeh ham, vangsetna chi chom chom jeh ham jong lou. Khatvei le, leiset a kahung pen lou jong, o, tia, i ham, lhase kisa a, ahinkho, iti sei ding ham, depression chi, akhoh le, suicide na chan gei bol nom mite ho um thei in na. Um mama e. Amaho chun, Christan lungmonna eidalhah peh u chu, iti nei thei ding ham ti ho chu. Themkhat lang lungthim le na ngaidan a jong ga sei tin. Bible het jeh a hi kilungmong jing ahipon na. Ajeh chu Bible them tahtah, theologian them tahtah chule pastor phachompi hin kikhai, ana kikhai lih uvin, suicide na, ana bol uvin na. Pathen lhacha hi a suicide bol ti vel chu gel hahsa tho ahin na. Itobang hintem, i Pathen u hin lhamonna pe jou lou ham ti chu hung kilang, gel thei khat chu hung hi in. Ahin koi hi leu hen. Pathen cha hiu itiuvin koi hijongle mihem khat a ipi na le chun kingaisetna, lhasetna, ahilou le, lunglenna nikho na, lungneona nasatah inei u, kukhu a kichomlut mang kei a hung ki, ichanga hung kikaldoh jou lou ding tobang khop hi la, kingaisetna nikho jong um thei ahin. Chuchu ivet na le, Bible a hi, Jesu Christa hinkho ngel a ivet na le, thi khop hel in kalung hesuh e ti chu, Gethsemane huna lut a chu na. Chua chu Peter ho, John, Andrew ho koma chu, John ham, James ham na. Amaho chang thum koma chu, nahon eitaopi uvin ati. Lhamonna ngaichat ahin. Jesu Christa hinkho a hung chu, hiche chu mihem hina a chu angaichat lentah hung um tai. Chuchun ima dangin alunggel la talou hin. Thi khop hel a hesuh chu. Hichu kingaisetna lentah ana nei. Chuchun Pathen lhagao in ama chu lhamonna lungmonna apen na. Mihem khat hitapou a chu, ivet na le hin, leiset a chu, Hannah jong chu acha neilou jin. Alunggel hesuh in na, akap in, akiphin tan. Ima ngaichat dang nei tapon na. Ahilou le, David jong chu, asepai ho toh Ziklag muna chu, aji chateu na lhohmang pi phat uva chu, akap uvin apeng uvin, thil dang ngaichat, thil dang building ihi ho, sana sat, galjotna kiti ho chu, angaichat tapouvin na. Hiti chun Bible a ivet na le, Elijah ngel jong chu, Carmel mol chunga galjotna lentah ahin nei jouva, ajing athai a hi, galjam pai kit a, Pakai kei hi, imalou kahi, kapu kapa sangin, ichung kahi poi ti kit a na, nei that ta na ti kit jing chu. Hibang lentah a galjotna chang Pathen lhacha ho kisan jong chu, kingaisetna nikho nei u chu na. Ahile Pathen lhacha hilou, eiho milham ti tau hiti ve hon jong, kingaisetna in seithei lou a mi tampin kinei chu. Iji toh kikhen ji ham. Iji chu ikineppi bang ana hi kha lou ji ham. Na. Ahilou, idongma toh kikhen ji ham. Insunga inat ji ham a chu kihol lel ta. Ahilou le iji ham ichate hung nat ji a chu kilungkham ta. Kisei la kiseidoh thei lou, kikap la kikap lha thei lou. Ahilou le i u i nao te na idalha ta. En thilpha tampi bol a, thilpha chu la kinungmu talou, eigenthei ta kium ta. ti ho hi, ahilou le i sum mu dan hung tan ta, i natohna ho i thamna hung tan ta, i loi le pai ho hung tan ta. Ijakai hung kikhel ni teng le chun, i lunggel hung mite hin khatvei le vang chun kinei teitei hi chu. Ahivanga hiche vai het ding khat chu ipi ham tile, Deuteronomy bung 31 a hung kisun in. Chule, 28 ham 31 ham. Chule, i Hebrew a hung kisun kit in chu ipi ham tile, keiman nangho kadalha pouve na. Ka umpi jing nai. Chule, keima jan hi tuni chule jing nikho a akikhel ti ngeilou kahi tin. I dinmun u kikhel hen lang, i hinkho kikhel hen lang, i chenna mun u kikhel jongle. Akikhel lou khat vang na um jing chu. Ei kikhel jongle. Jesu Christa kikhel lou na. Ahi ti chan lai ong tuni chan gei eiho dinga Pathen hi jing. Hiche lhamonna ipi pau chun ei lem jing mo chu. Chia hi tuni kho a hi, hiche tabang hinkho i tu kha uva, lhaset naiset kingaisena lentah. Kipah thei mong mong talou a, ijo a isei tabang a chu. I damna jong, ahilou le sum le pai jong, ima dang in i lunggel la thei talou, ahilou le ei choh tho thei um talou hi la na. Kingaisetna i nei teng le hin tol, ei le ei jong kithat nom ham, ahilou suicide bol nom ham. Ti khop hi la hi kingaisetna kinei thei chu na. Chia chu mi tampin suicide abol u hi chu. Amo abol u hilou chu. Amo in hahsatah a hinkho man phat uva chu, chi suicide chu bailam tah hung hi chu amo dinga. Mithai in, Satan in chance. Satan in chance ala. Nang dingin chi hi apha pen e. Mithai mum lhum. Na hin lom poi. Nanga dingin chi khel um poi. Chi hi bol le chu apha pen ahi ati ta chu. Chia chu amo dinga chu suicide ahilou khao a ki-ol i ham kitha ham kiti chu hung bailam ta chu na. In, i hin nom a i thi, mi na i tha go le i kisel sel thei le le vanga chu amo dinga chu thi kiti chu kichat um thei talou chu. Chilai ta chu, Pathen hilou a, Satan pa jong agom kom na la khai. Tunia hi Jesu Christ a kikhel lou pa kom vang chu hiche nikho le chun i be lou ngai in na. Chule in doh vang la le chang khat toh ga sei ve kit nom in. Hiche nikho i tu phat u le hin, i lungneo behseh jiu, i kingaiset behseh jiuvin, i kam uva thuse jing i sei tauvin na. Min thupha in sei jongle, thuse jing i sei uva le thupha chu koiman i ang uva sei ngam talou. Ahilou le, i ji cha chunga moltum kidom. I loi a pai ho chunga thilse ahilou le thuphalou ga kisei kha na, mi kiphin doh, mi toh kikina. Ahilou le gari tol pa hon cha, gui, gui, gui ta tol a le chun, midang asuhkhah kit, ti tabang na. Hiche nikho a chu thilse i bol doh lou teitei na, Christa um jing e ti chu i gel doh u ngai. En jong bol lou ding, mi chunga thilse lhunsah lou ding. Hiche nikho a chu Jesu Christa kom i bel uva le chun, itin lungneo, ahilou kingaisetna nei jongle hen. Thilpha aga doh teitei ding ahi ti ka ga sei nom in na. Kipa umin tua keima mimal tah jengin jong testimony ti diham Pathen umpina kachan themkhat khat ga sei. Hin sei o, kipa umin. Kei hi nidang laiya chu Pathen thu jong hi ana kikhohsah behseh lou, het jong ana kihilou a. Leiset bep a langa ana kilhai a hiti. I hinkho le, i phat pha le, i ham, i lunggel hoilai ho jouse ana kimangcha vai khai. Ahinla tua hi Pathen tahsanna kona i hung din, ka hung din den la. Kikhelna le phattheibohna tamtah ka hin mu in. Chun, Pastor Samuel toh hoilai hatama Pathen thu ka seina uvin minu khat jong lunggim lunghel ahilou le i ham Pathen a kona lungmonna pengthah lou chu hilou hijongle lungmonna tahtah nei theilou tabanga alungthim kisul an sei. Ama an sei khat. Pathen chun eihuhhing ta, eisao ahi. Athisan a eichohdoh ahi. Leiset mihemte jouse a dinga aman athisan atoh a, eilhatdoh ta. Ama tahsan a, ahinkho ama surrender a, ama kingamte chu huhhingna chu chang hi jeng. Na, ahinla aman ahuhdoh a, athisan alhatdohna peh vanga, ama sang nomlou ho chu, iti huh ding chang ding ham na. Pakai ka kipah e, hitabang tia. I kipah a, i pom a. Tua ka hinkho umna lai nanga dinga, ka lhana hitai tia, i din den le. Kicha jeng ama chu Pathen in ngaito ding ti. Ahi mama e. Hiche chungchang chu Daniel le aloite ho jong. Pathen thu atahsan u. Nang le ken Pathen mu le lou a, Jesu jong in ka mu hi deh lou tia. Bible a kijih thusim ho chu i sim u le, i tahsan u a. I tahsan nau chu i kingap det uva, i dinpi diu ti nai chu. Christian hinkho jong hi tahsanna kalsong ki chu na. Aman asei chu. Chia Daniel aloi te Shadrach, Meshach, Abednego te. Hiche meipi a kona hi ka Pathen in eipanpi ding. Eipanpi talou jongle thi kakicha pouve. Ti ta athupi chu ve. Athupi chu vang chu na. Athu jeh a chu thi kicha lou a um phat a chu. Ading det te ahi jeh a chu Pathen. Tunia nang le kei jong Jesu Christa chu i tahsan nai le. Gentheina, hahsatna, lungdonna, puldonna, miho pung hul hul a, ahinkho lampi dihlou a, acheu imu keu ko hi vanga, phatthei bohna sang tabang a na pung hul hul jong kimu. Chu hoi mu teng le lungthim setna jong um them ahi. Hijongle i hahsatnau, i gentheinau chu Pathen in eihet. Ngah ham ham ta ding. Ti pa chu na. Kei jong hiche toh dinmun a chu ka um a. Khatvei vei teng le lunglhahna vang chu um ji thou na hijongle. Chapang li kinei, neocha cha in lai. Missionary toh, tu ngai jong chu, 5000 ham kilo. Chu chu, tha hung lhun le, alhun masang kichai chet chet jing. Chu. Bank a i balance jong umlou. Cheng khat cheng ni account a ladoh thei chan hung kiladoh. Account a ladoh thei lou. Bou hung kidalhai. Ahivanga Pathen in ahun le aphat na, idammo jongle eingailu dei ding, lampi hetlou ana, Pathen phattheina. Hiche tabang dinmun a chu tunia jong lunghel, puldou, lusun, lungngai, ajeh in adalhah, anu in adalhah, ahilouleh genthei hahsat jeh a, anei agou ho jong anun apan, akihinsona diu tia, ana lampi ho jong genthei hahsat jeh a, mitlhi puma it sasa a juh lou jong um nalai jong. Henge, henge. Chuho jong chu Pathen in eidalhah ita ding o ti. Kingaisei jeng ta. Ahi mama jing e. Chutabang dinmun ito jongle Bible in kipa umtah chu hiche lai a asei khat chu. Hebrew bung 4 chang 15 hi sim a le. Thempu len pen. Thempu chungnung, eiho ihat lou la ho, eihetpi. Eiho banga, leiset mihem a hung penga. Leiset a gentheina jouse hin toh. Ama chun, ihahsatnau, igentheinau, ilhepna itoh ho jong, eihesoh kei. Ama dinga pandet popo. Chonset thu in, thisan soh khop in napang pouve ti. Adih vale na, hiche vang chu. Tun pangdet popo in Pathen in. Eiho ipanna ho hi ivet a le, thisan soh chan geiya pang vang i um behseh nailou chu. Igamsung u hi, eihon, Christian te dinga hah e tiu hin. Hoilai ham hah. Ineh la ingol naipouvin. Ithisan u la Christian hina jal a soh kha naipon. Christian hi a kithat hi nailou u chu na. Ahilou le Christian hi jeh a min eijep u hi nailou u chu. Pathen thu isei jeh a hi nailou u chu. Ivet a le, thu le la dang jeh hi bou chu. Gamsung boina Christian ho ahah e tina ho hi na. Hiche hi iga vet a le Christa nungchang ipoh lou jeh uva chu min eivet dau. Chuchu le Christa sumin se kita, Christa jui kita lou na. Christa nungchang chet chu kipoh nge nge le. Miho hin iti jongle eidou lou diu tina. Ahile Satan in lampi chom khat in attack vang chu in bol nante. Ahi chu, Jesu Christa jeng jong chu adou loi jong um ahi. Hijongle atamjon vang Christa amu diu tina chu. Eia kona. Tua amahon eia Christa mu talou. Mu talou na. Christian ihi jeh a chu Christa jong min athet loi ta chu. Ei character jeh a chu. Dih val jing. Tua chu, kei jong kahinkho chu. Hitia Christa kona full surrender kahin bol a. Kaneh kachah ho jouse jong kakha kahin peh a. Kum 10, 15 lam, 20 lang thil ina chin jong hi lelhah kit hi hah. Adih val e na. Tahsa langa jong ikhap pe jep ngai chu, lungsang khap pe tei tei ngai. Adih val. Chu eiman iphat lou jeh a, ina nek, i habit, i addict khat chu na, iga lelhah a, kiling chu. Tua chu Pathen jal a katahsa jouse hi cross a thi chu kei kahitai. Tua hi Christa hing ahitai kati. Amen. Katahsa ho jong hi, tua kasangkol iti vang ahi kasuhlhah le, kati kanu min. Ahoi tan alom lom in tahsa chu kichen ti lai sang ana ti na. Chun sal in tin, iha jong chun nidang laiya san jeng jeng na. Hi kit di chu na. Pastor Biakson in tulai Christian ho jong hi, amaho hi apet lih chu, Apet li di je, ipi ham sa khat in. Sa khat ga pe le thisan dim kama um jeng taba ho. Ama khu hi apet li chu, ti thei khop e ti taba ho. Adi. Chu taba nga, tuni dang lai a. Apet ipi ham khat ipe li toh kilou ji, san jeng jong ana um. Adi na. Chu jouse jong chu Pathen jal a hung kile lha le. Tua hi Pathen jal a dam jong kidam thei ana. Kei hin la, masang hin khu ahilou le, masang a chu kimu kha hon lou jeh a chu. Tua hi, hicho chu nan sei le, kilom mo se chu kasa hi chu. Ana ne kha ding, ahilou le, ana don kha ding tia chu kikoi thei lou na hi ta chu na. Kipa um lheh jeng hichan a Christa a kon a, Christa thahatna a kon a, kikhelna hinkho na hin nei thei a, seidoh thei a, i nei hon jong Pathen thangvahna i peuvin. Athupi lheh jeng e. Ahile, hitia hinkho Christa vanga hinkho kikhelna, hinkho, ipi ham, hinkho kipana, hinkho thanopna nei theina hi na. Nangin, na hinkho a, ahilou le lhahdaina na nei teng le, iti kitilkhouna na nei thei am ti jong ni, neokhat hin sei be le chu ka nom e. Bible chun tahsa lama hat ding dei hon jong exercise ala uva tahsa suh jong i ngai. Olympic a jao ding ho jong Negro ho khu kum 5 tayar akai uva. Desert la lhai u toh khop te pu toh. Mi khat pa vang chu, thusim ka sei, asei dan uva chu. Cement bag khat hi kum 3 pui ti. Aish. Ka te. Chua chu akum lina Olympic dinga chu ahin lhap le. Ama chu leng jeng iti. Tabang jep a jong chu. Khatvei vei teng le lhagao langa jong. Thu deh deh a kium ni um. As, tia na. Insung jong, nupa kah jong, jat jat um jin. Chuin ka sermon khatvei in jong kana sei in, Bible in, muvanlai jong lhasam in, chauvin, athu jin. Muvanlai thusim khu kisei khu. Mithi hon asei khu, detail tah in kisei hih in. Ateh ding phat le, gopi huipi lah a jong akiveng bit jou pouvin. Gopi huipi in jong asep in thi deh deh jeng ahi. Ahinla amauvin avah ham ham in, song chunga hon amu ho hitin agoi un atat un, atin ho akhot un, atin lui ho, amu lui ho. Lel sasa na kithing un amul lui ho athing tha uvin. Athah in ahung kit in. Ahung khang thah kit in ti chu. Chuti banga chu lhagao langa na, ilu deh deh ni, itao jongle go bet but jing, o, Pathen in, eihai mil hitante tia, nidang laiya ichonsetna lui ho jong chu kin geldoh kit a. Satan in chu ho jong chu manchah an man thei. Nang vang hi Pathen natong dinga nakigel vanga, nalhin lelna ho khu ve tang, chuti tang. Hiche lai dinmun a jong hichan gel na um. Tia na, in geldoh um. Adih vale. Hijongle lhu deh deh a um le. Cheng muvanlai te a kon hung na kijil le. Ihung tao tao le. Houbung mite ho, itohkhompi te hon. Taona toh te ho, ihung kitilhat kit le. Huipi gopi in ase kha louna dinga, vanchung langa, muvanlai, alen kit banga ho. Kihung leng kit ji thei chu. Hiche tabang dinmun um. Adih vale. Ahile. Kingaisetna, ahilou le lhasetna, iset, ahilou le hinkhoa hiche hoi alou thei lou a, itu hi, iti ahin na. Abang kimkhat hin, nuhna ding hol, lhasetna ding hol, kiphinna ding hol jong tampi um da lou ahin. Kei kabi banga, sa me akihon lou jeh a lhase jong um mai thei na. Me khat, insah ten a-in thah lou jeh a hung chu inlhang te lhase thei na. Thil neocha cha seikham lou a, nupi ho ham, pasal ho kikah ham, chate ho jeh ham a hung, khat le khat kinu thei ahin na. Tua isei ho chu alou thei lou, mihem hinkhoa, itu khat chu isei thu ahin. Ahin, alou thei lou ho hita lou a tua hi. Lungneo mong mong, ahilou le, thu neocha cha ha a jong lhase jeng thei, nuhna ding hol mi ijat khat um kit in na. Hiche ho hi, amaho hi ipi ti, hiche kiphinna nei ho, nuhchena nei ho hi, adalhahna ding lampi um thei ding ham? Mi hin Christa lam hi avet teng le, Christa chu vah ahi. Avah lai chan a, anen atheng lou ho hi kilang ji chu. Christa lang ivet lou phat le, inetna ho, ibohna ho chu kimu thei lou vin na. Ham ken. Christa lang ivet teng le, Kei jong kisuhthengna khat um ji. Chule kipa ji helou ho chun hospital ga visit u hen ti chu. Umdan chu. Umdan na. Adih mong mong e. Hospital a ICU a um ho jong chu genthei jong le. ICU a um jou lou. Kijen jou lou. Leinoi hoilai ham a. Pon in, tui pon kisung ho po a damlou a hung ga ve kit le. Chea chu thil hi Pathen phatna ho sim jou lou na. Dam a, damlou, ahivang a kijen jou lou. Insung chu ajun a el a ui veng vung jing. Um nalai chu. Hospital a nurse hon eijen jou jong chu. Kipa din lai chu. Kipa din lai chu. Chea chu. I kipa ji lou nau hi. Moreh ka um lai in, Pu Met in asei jin. Sam e, bu ho na neh teng u jong, mi lheng hi ve ji hih un. Nangho na lheng kivet un. Thil neocha hi vang na. Mi lheng hi vet phat le, ei lheng a chu. Kei ha he gu ngen um a, ama kho la. Aphe jong um in, athin jong um in. Um thei ti chu. Chutabang a chu. Ei dinmun hi. Hin kivet na ma. Ajo phat le, midang ei sanga phajo, hoijo, che ho ho ve lou a. Ei sanga genthei ho jong. I um a in. Kipana ding tamtam chu tun. I hung kho a kona oxygen iti ding ham. Tua i hip ho jong hi. Aman a man tam chu. Jingkah i hung tho a, i pam che thei jong ho man a man tam chu. Man tam mama e na. Jan a khovah in mu a na, i hung jing tho a. I ankong a, i table a, neh ding Pathen in eipeh u, loupi chu. Loupi mama e na. Chu ho mai mai hung kipa thu sei chu. Ahi mama. Ale damlou a, ni thum ni li, oxygen akhai u ta. Oxygen man chu ijat ta. Ngam dan chu. Lang te gei di a na. Chu ho jouse a ta le. Kipa ji helou ho jong chun. Ama sanga dinmun nem ho jong. Ve hen lang le. Pathen phatna abang chu kim khat hin. Ai, anat in kinat da jing le pha hi ja, ibola kanat khel khel hi diu, tia Pathen oimo nom jong um ji a na. Amaho hi nat, api ham, anat po le. O kijen ing katin dam kit na tang ti kinepna ho. Anei lou jong hilou. Ahivanga anat kha khel jeh a chu. Iti dan a Pathen kachunga hiche natna akoi ja. Midang man na khel khel lou a, na lou jong tampi um a, kei hi kanat khel khel ham tia hi. Kiphin nom lou a um kit in na. Amaho hi ipi ti lhamonna thu iseipeh thei diu ham. Amau chun, adinmun a chun Pathen jal in lunglhai tah in thu molso leu. Kipa tah a Pathen koma, kipa thu sei uva Pathen panpina thu mu le. Amaho agenthei nau chu testimony hoitah. Amuna diu le. Hitabang dinmun toh mi ho koma jong chu lungmonna peh theina diu a. Pathen in lesson hoitah asemsah nom. Pathen ajao uva ahile genthei hahsatna jong hi. Genthei umlou. Ahi mama na. Pathen alunglhai ahile, gentheina hahsatna jong phattheibohna ahi thei. Amen. Pathen jao kati. Pathen ajao lou ahile, lolhing ikisahna. Hampha ikisahna. Goljou kisah jong khu, ikana ding, inuina ding, ikana ding, imolphouna ding, ijahhoina ding thei. Chea chu tunia genthei hahsa ho jong. Christa in eihetpi u. Christa thisan a eilhat ahi. Pakai in hiche gentheina a kona ama mel mu dinga eidei ahi. Pakai, hichan gei katoh jong. Kakipah e. Kei a kona ahile piang phat jing doh. Hi kipah thei lou ho hi, amaho hi la. Kipah thei ho chun langkhat a kho hi ana, Pathen athangvah uva Pathen in ahin manchah kit chu kidang a loupi a chuvang chun na. Ahivang kipah thei lou, Christa oimo tinten um kit ve tau. Ibola Pathen einatsah tinten ham ti ho, amaho vang hi Christa vel nom lou mong ho hita ding ham. Chuchu kei sangin jong, nangin jong nalunggel chu um tho ding hin la. Chutabang mi ho chu iti sei ding ham. Kaga hethem chet pon kisei le la ngaimo intin. Ui ngol i kou le gamlang ati le kiti tabang a. Na. Chua chu lung-oi louna ding ho lai le. Vana kipui jong le. Lunglhaina di mu lou mai thei. Vantil ho toh um khom jong le. Ama jong chu vantil hin ahi ti jep ne, akhat ti jep ne. Ka ginchat toh kilou mo ne. Alha jong chu. Achuti akhat ti. Um thei di chu. Na ta na. Chu na. Jesu toh um khom jeng jong le. Jesu jong chu. Asei dan toh kilou mo ne. Chi ho po. Um di chu. Cha chu phun nom mong mong mi ho jong chu min. Pakai. Hitabang ho hi lunggel kanei hi adih lou kei ti hen lang na. Ti khat um thei kipah um vale chu nasei chu kan geldoh thupi tah khat chu ipi ham tile. Nasei a kona het jing thei chu ipi ham tile. Ina disat vang uva hi Pathen ibel uva le hin Pathen in eiho imanchah nom hen ati chu na. Chule idam jeh a chu Pathen in eimanchah jing jong hilou chu. Pathen mite chu ana dasat teng jongle witnessing, Pathen a dinga natong pha hi chu cheh thei u chu na, hospital a jong evangelist, missionary gahi thei nalai chu. Doctor ho koma Pathen thusei gahi thei kit nalai chu na. Ana damlou ho a dinga chu, lhamonna sei dinga Pathen in. Ama chu, hiche patepna a kona chu, na, ajilsah nom mai thei chu. Ama jong asol jong hi mai thei chu, chulai mun a dinga chu na. Hiche hi Bible a jong ana um a na. Job chu ihet diu hi a. Gentheina khon teh ana toh chu. Ama chu aloi gol ho, hung vil ho chun. Hitabanga Pathen taitomna, Pathen lunglhai louna ding bol tilouvin chan gei chu iti dan a toh thei ding. Ama chun patep in um jong leng kadih louna vang chu mudoh ding umpoi ti khop chan gei hi. Ahinla aman gentheina hahsatna tamtah thoh a, Pathen koma kipa thu asei sei jeng. Ajinun lampi dihlou a jong asei lai a jong Pathen chu loupina chang hen numei. Ji hona. Chea chu atopna chu ipi ham. Tun vang, nidang in, jana maimai in kana jan. Tun vang kamit in kamu tai, ati. Ahi na. Abana, adinmun masa sanga chu, ajat ijat ham vang Pathen phattheiboh chang kit nalai na. Chuti bang chu. Kipah val jing e, thupi lheh jing e. Chu chu nangin jong. Job hinkho hi, imudoh ho hi, eiho hinkho a jong lhung thei ahi chu. Aphattheibohna keu hilou a, agentheina ho jong na. Eiho kihilna dinga na kisun kit. Ahile Bible a hi vena le hin, tahsan chate chu nom asa uvin, nom asa lhung kei uve ti umlou chu na. Henge dih sep. Anopsahna nikho um jongle agentheina, agentheina nikho um jongle anopsahna hung kile kit na. Dih momo. Ti hi um jing ahin. Tuni nikho a hi anasa, ahilou le gentheina, kingaisena nei ho jong. Phat khat le kikhel thotho ding ahi ti chu ahin. Lam suh lam to kijot na. Ahile hiche hinkho a tekah banga damjou lou dinga i um a. I nei gou, i damsunga kiledoh jou talou dinga um a. Ahilou le i lungtup hiche damsunga hi molso jou lou dinga um ta ahile. Amaho dinga, hiche ho tabang a dinga, i sopi ho. Lungneona a dimset, kingaisetna a dimset ho chu. Ipi kinepna i seipeh thei lhon ding ham na, Bible a kona. Leiset hi ibola genthei thoh dinga kihung peng a, o, tia kingaise mi um. Abul langa jong gasei in, chu gasei khom man pon na. Ibola genthei thoh dinga leiset mihem a kihung peng khel khel ham, iti mai thei. Adih vale. Ipi ham leiset a hung peng lou. Ahi iti mama ahi na. Chuchu nangin jong na lunggel le na mudan sei le chu. Mithem miching ho le scholar ho in phatah a khol uva Bible a itobang ham chu kahe pon. Tonsot hinkem lou i nei theina diuva mihem a hung peng. Adih vale. Mihem a hung peng chu lam dihlou a i che le vang chu tonsot thina. Hin tin. Pathen i tahsan a, Pathen thu a chu kingai a. Ijat ni nia kona i hinkho jouse chu Christa dia surrender a. I dam sung nikho um nalai chu Christa dinga i pi ahile. Genthei hahsat ni, lunghel puldou, lusun um jongle kithi mai thei. Leiset chu i dam sunga Jesu Christa mithengte puiya hung le la thina tep lou a. Christa chu i lamto ding ahin tin na. I hamtah in athi ta jongle, tahsan um tah in, i hinkho pumpi chu i um lhung kei ahile, ana kimu milim. Christa hung ni le, adamlou ho jong chu dam tah in. Athupi val jing e. Christa toh umkhom dinga hi leiset a hi hung kipeng hija na, nan seidan chu na. Leiset a hi i dam kumkho hi Christa toh kimanchah khom ngai a. Thina chan gei tu jongle chun kitah tah um ngai ta chun na. Akhutia le chun i dam kumkho a ahilou le gentheina hahsatna inei ho ikiledoh jou dinga ingaito talou jongle, kipa jing ngai di dan ta chu la. Ta ba. Pastor P L Thenga thusei khat ka ngai jin. Hahsat ni genthei ni hi jong Pathen koma kipa thu sei u. Pathen koma kipa thu isei thei lou ni hi tamtah um ahi. Hijongle sei un, atin. Midang testimony tamtah sei na. Hitabang toh thei dinga nei sem te, kipa thu sei le. Pathen hin thil phai bol te tho tho ti. Ahi mama jing. Eiho hi. Pathen in Paul in sei banga chu khonunga hung lhung ding ho hi. Hiche leiset a ka thilto ho toh ipi ham kikot khoi in kamu, kagel poi ti ana. Leiset a hoi thupi behseh isah phat u le hin van lang hi kimu lou dan chu. Chuteng le hin leiset a ithuhgimna ho hin ilunggel u asuhlhah dai jing a na. Eichop khum jing dan u hi. Van langa iloupina diu phat anai tah dan hi mu thei leu hen vang chu, hiche leiset a hi gentheina ho hi jang hui hui mai thei na. Jang cheh cheh mai thei hin. Nangin nasei jin. Kum 20, 30 ho bep leiset a hahsatna ithoh u jongle ipi khom. Chomval ahi, van gam ning toh. Ti chu. Van a cha tonsot a tonsot a. Christa toh umkhom a, vantil mithengte toh kileng khom a, Pathen thilsem ajat jat kive a. Leiset a ineh kha lou, atui tui theiga. Adang dang jong na. Mihem mit a amu kha lou, mihem lunggel a jong ageldoh kha lou, kamcheng a jong aseidoh jou lou, ati Bible in na. Ahi mama. Chutabang chu, himai ding ahi. Thanom um e. Ahile hiche nikho a, ni nunung a hi, eiho, tahsan chate ho, iti dindet diu ham hiche, genthei hahsatna, ahilou le gam u jong boi tan na, ichenna Manipur gam jong thu le la tam in, vannoi thu ivet jongle gal le tol um tan, muntin gamtin hin gal le tol, China jong, Russia jong, nuclear bomb kitet lai hin na. Chule tulai newspaper khang jong hin. Leiset chunga thil kidang jouse kimu thei kit ve to. Hiche lang gam aboi ta, ahilou le thil, hilanga thil dang, kidang asuh e ti ho pou na. Atahtah jong tampi um in, alhem lhem jong tampi um khat hin tin. Ahivang isei nom chu, mi lungthim sukha thei le mi lungthim kaimang thei tampi um tan na. Chijeh a hi Pathen holna manpha jong alhom in. Ahile nat le sat iti jongle la tam kit in, ijou a isei tabang chu Covid ho jong na. Covid lai chu mi tampi akilungneo in, akinat loi in. Hiche lai dinmun a hi, ni nunung iphah phat uva hi, nikho, Jesu Christa nikho anai tah dan, inga nau nikho asot talou dan hi na. Neokhat in seipeh thei diu ham. Ajeh chu adam ho jong, dam sot tah, dam hoi silsel ding hilou hi ana. Ana ho jong, hitia nat kithu thu jing ding jong hi dihlou hi ana. Leiset hi chamkim louna ati chu ahi. Miching penpa doctor jong thi nalai. He, ahi mama e na. Sum le pai tamtah nei. Account jouse sum dim. Account tamtah, chate, tute, insung mi dang dang mina jong khum cha jouse chu dim kit nalai. Sum le pai hao jeh a hinkho themkhat achoh be ti jong um thei kit lou. Um thei dihlou na. Chea chu nachan chung un kipa un ati pa chu na. Tua chu ima neilou vanga Pathen in dam in tile kidam nalai. Kidam jing. Ahile idam jong chu Pathen loupina ding. Na. Eima loupina ding hilou. Pathen loupina ding. Pathen koma kisurrender poupou le. Pathen in mihem ten anei jou lou. Mihem in lungmonna apeh hilou. Keiman lungmonna kapeh ti pa chu na. Kipana chu um khat chu um te ding ta. Hichu adih mama jing e. Pathen a kona itipi ho hi Pathen toh connection inei chet lou le vang chun aga kilo thei lou hi ana. Athu a hetna, gal a pat a hin mu a, mi phattheiboh channa ho, mi lhagao theng chan dan ho hin mu a, ei kimo chan jing hilou hi ana. Eima toh Christa chu kiguijopna nei teitei ngai hi chu. Chea chu, eihon jong Pathen i be lou ngai. Ahile, ga doh nom khat um kit nalai Evangelist pu. Atamjo hi leiset a hi mi hi vana le. Amai lhei hi kilhom lheh in na. Mai ta lhei sela mi hin ve kilhom in. I ga vet khel a le, in housi ding hi mi um jing a, ti dan a kihe ahi. Che hin, mai lhei lou ji, ahilou le kipa jing lou ji. I jo a sei tama chu kingaisetna nikho hi atamjo ahi jin na. Mi khat bang chu i het lou vang a lungthim a ipi a pohgihna nasatah a nei ham kisei thei lou chu. Ahile hiche kah lah a chu hitabang eihon Christian ten tahsan chaten hiche lhahdaina, lhahsam, kingaisetna, lhahdahna nikho i nei, i to teng ule, i mai u lhei talou chu, i kipa thei talou chu. Hiche nikho teng le chun, hiche chu, hiche nikho teng le chun lhagao a iti hal thei diu ham? Hiche chu lhagao a hal lou, Jesu Christa toh kikhen ti vetsahna ham na? Ahilou le, mai lhei lou a i um chu, kingaisetna dimset a i nei chu, lhagao a i na lhahsam kha ji ahi dem? Tekahpi banga, mi khat bang chu pastor te bang chu tao tao jing u. Ahilou le, mitheng te chu tao tao, tahsan chate jong chu thilpha bol tao tao jing u. Ana pa taopi vang a chu, ijat na taopi vang chu, na pa chu damjou lou, thi jong um thei chu na. Ataonau kilolhing talou. Exam a dinga jong atao tao a. Kisanpi lou tampi um mai thei chu. David bang chu asun jan a tao vang a achapa chu Pathen lah thotho chu. Hitia chu lhagao a hal hat tah ahi vang uva chu Kana lhilonna in a insung abom na. Ahi chu, ahile amaho chu, hiche nikho a chu Pathen in anungsun tina hintem? Pathen lhagao in akikhenpi tina hintem? Ti hi neokhat in seipeh ding ham? Kei nei doh vang a chu answer jong chu na neisa jong chu hi tho dingin ka tahsan. Ahinla jingkah khovah thim thim hile tahsan chate Christa nungjui ho chu Christa bol bang a bol ngai dingin ka mu na. Kei sei jouse jong chu dih jong hi dih pon, nangin jong ahoi le apha le mu khat ka sei khom. Jesu Christa jong chu jingkah le matah in atao ji. Nikhat i kiman ding chu jingkah i taona khun Lhagao Theng a baptism i ti ding ham? Na ga no no le ham, gilung lung mai thei khan. Jingkah a matah i ga tho a i taona khun nikhat i hinkho jong khu apui ka ti nom. Ahi mama e na. Nangin jong tabang experience na nei, ka nei mama e, Pathen jal in. Jingkah a kipah tah a damsel a i hung jing tho thei Pathen koma kipa thu sei a, atao lou ho, nisoh nunga a inkoten phon atia phon le lunghang tah a hung tho ho toh kibang talou chu. Adih val. Chule mailhai je, lunglhai je jong hi jil jep jong ngai. Pakai lam asei khat ka he. Hoilai ham khat la he loi an kai u. Kho ijat ham chu ahin pal dan u chu. Pakai lam chu mu jouse khosunga chu a Hakha ho, kha Hakha lou ho, ahoupi dim jeng tho dan u chu. Khat teni chu koiman la houpi lou. Khat pa chun, "He pa nang, na kimel hetpi jong atam ham, mi nan houpi sau sau jeng, keini la koiman ei houpi pon," ti. "Nangni ba lunghang na ba jeng hon le, hoiya koi nan houpi ngam ding ham," ati. Chan chu, mailhai sel a ga um lou na. Pathen phattheina khat. Ahi mong mong. Mailhai sel a um pa chu. Ga kihoupi nom chu len lou. Hi chu kingal diu na. Hi, chuti banga chu. Kithanom jing ahi chu. Adang sanga chu. Christa nungjui Christian te ho jong mailhai sel a um a. Iham abol dihlou, ahilou le kithopi angai nom lou. Ready sa um ding. Iti jong le vang chu. Hi chu, hi chu. Kipana chu nei jui ding. Aban sei chu. Nangni ba lunghang na ba jeng hon le koi na houpi ngam ding ham ati khat um chu. Chuti banga chu um chu. Adih val jing e. Chu chu jingkah taona jong chu hung kipan hin tin. Tahsa hoina dinga exercise angai ti banga chu lhagao langa hoina dinga jong. Ahi mama na. Exercise hung ngai kit. Christa toh kiguijopna vang hi athupi ana. Jingkah la pat a kiguijop teng le hin. Nilhum kei a kilhon thei ahi chu. Dih mong. Jingkah la Christa toh umkhom ding, phat mankhom ding ti i hai nikho vang chu. Tahsa le lhagao a hi kibuijat tein ka he in na ken jong. Ti chu hung hi pen ding ahi. Chule mailhai lou, ahilou le, lunglhahsamna, lhahdaina ni nei kiti hi. Lhagao a hat lou khel khel dong tina hi behseh lou in ka gel in. Adih chu i Kana lhilun ni jong um thei ahin na. Chuteng le Christa i tuchah vanga chu i mitlhi lun ni jong um ahin. Kimailhai thei lou na. Ahivang Christa nanga ding ka pan tinten ding ti chu ahin. Shadrach, Meshach, Abednego ho bang chu meilhum sunga alelut kigot uva chu nuilou hel diu chu. Daniel vang chu keipi hon la selut kigot uva chu nuilou hel diu chu na. Nuilou hel di chu. Ahivang chu Christa tahsanna chu tudet jing ahi chu. Chuche hi ilungthim uva hi kipana lungthim um nikho hi eiho Pathen mi ihiuve tina khelkhel jong ahi dihpoi. Ilungthim uva kipana nei utin, lhasetna nei utin, itobang lunggel nei utin, lunghan pet hijongle. Kei vang Christa a kahin, Christa thu dungjuiya kachon ding, Christa alanga kadin teitei ding ahi ti hi na. Chu hi itudet jing u ngaiyin kagel in na. Mong mong, mong mong. Ajeh chu, chuti lou a chu ahile chun ilunghanna nikho a chu ipi ham khat kikhen keh teitei ding. Mi khat kakijep kha teitei ding ti khat hung hitan na. Ilunghanna jong chu Christa mel kilah ngai chu. Ilhaset nikho a Christa mel kilah ngai. Ikipah nikho a Christa mel kilah ngai. Chuchun, hiche hi, tahsan chate ho, adeh a kingaisetna nei, anasa um a, ahilouleh insunga thi mang um ho, ahilouleh achanga hinkho genthei tah mang ho na. Eihon, ihinkho hi hoilai um jongleu hen, thingphung sungphung ho toh chengkhom hijongleu hen, Christa a idin nau chu adet phot le chu Christa mel iputdoh jing diu ahi ti chu na. Kamu dan khat ahin. Ahile, akhat toh nan topic kin kate, Evangelist pu. Nge, je, masang chun, thil khat jong gasei nge. Tua nasei bana chun, mai lhai theina ding jong. Office a natong ham, office a toh khompi ho toh, kilungnop mona, kinelna, kihetthem louna um in tin alungthim a hon ching. Che chu insunga polut lou le ti chu. Ahi mong mong. Inatohna ham, ahilouleh igam lenna ham, ahilou kholai lenna ham, football kichepna, iloi khat toh, kilunghang maithei, kinel maithei, kina maithei. Lungthim nomlou tah a kium maithei. Hiche ilungthim nomlouna jouse jong chu in kipolut lou di. Insunga ipolut lou di. As, ngai thiu. Mo a kalunghanna ka office a. Hitia nei bol toh. Tia na. Bol hi de on di. Khatvei vei le che ho chu ana kibol jin. Che ho jouse jong chu le la di. Insung chu boruak hoitah chimtah ibol ahile. Insunga kona kipah lunglhaina chun ipotna hoilai hile thahat e ti ti. Che katahsan chu. Insunga kinahna, kinelna, kilungtoh louna, kidouna, achu kichombolna ho inei chun na. Pam langa inatohna ima jouse lunglhaina ding kipana ding kihol jongle. Kipah thei deh lou. Kengto sunga songchang um tabang na. Iha lungin ane a, ana tabang khat a um chu. Chea chu insung boruak jong chu ven ate a ven ngai. Ven ngai. Chea chu insung jong hi, insung maicham semna ho a khat le khat kingaidam to a, kilunghol to hi poimo mama a. Adih val jing, chulai chu na, Evangelist pu nasei le, neokhat kagal koi be nom chu ipi ham tile. Pasal tampi hi kipasal sa chu. Kung jong kisop nom ji lou chu. Na, kung jong kisop nom ji, tui jong kakithal nom, numei a hi kiti jing chu. Nao nei ti jong jole, ei, numei toh ding ken tong thei pung in kiti chu. Bu le me hon jong pasal tam jo hi kithem lou mong chu hi ana. Ahivang, i kipasal sah mong mong uva le hin. I ji kithopi jep ji ngai na. I chate kithopi jep ji ngai. I kipasal sah nau hi i ji maichang kikhen kha ham. I chate mola to kijep ham na. Ti insunga i kiso chi chu. Pasal tampi kipasal sah dan hi a inkote la tho lel dan u. Pasal mo hi le chun a inkoten a pasal hina chu ga neh diu chu. Kei hi ka tot tabang, ta tabang ka sei jin. Kei hi, as, ginchat lou pia Pathen in ji nei thei dinga, cha nei thei dinga, ei sem jong ka kipana lom lom e. Hon choi te nangin, lha ko jen, nan pu a genthei ta, ka tin, ka chate jong ho, aneo lai a, jan le nu phong lou a, ajun suh tan te ka ti pha le, ajun ka dol ji. Nao ya jong ho ken ka sop ji. Tuchan hi kan che piu va. Washing machine kan so chu 2011 ha, 12 ha ma. Ka sei. Washing machine cho ko hi ke nasatah in nei don e. Ka tot jin ka loi nu. Van sop ding hol khom tong o. Van sop ding cheng cheng le ken ka hol khom ni a hol khom bek chun hol khom ti. Ka tot jin. Na van jong sut a, sut a. Ka sop da. Ka ti jin. Chutabang a chun. Ahi mama e. Bol hoi lheh jing e. Khatvei chuta chu kabol a le, pastor pa dei mo. Kati. Ginchat na bang mo na eng ti jin. Iti khat chu na min na. Kaga seidoh nom chu ajo chu nan sei le na. Numei toh ding, pasal toh ding, iga ti uva. Ahi ji phat le. Cha jong hi na phet theng lou lai ong. Ahilou le. Nikhat ni langa kona nen hita chia hi. Tuchan a sop lou a ti le. Lunghan na ding um pai ju. Ngam dan kati. Tulai a washing machine a kisop ta, i selu ta, i pe a, a time tin phat le, tui kikhum a pe le, spin bol kisai ta. Hiti lou ha. Lui langa pu a, song chunga jep ding, hin khu ding ti ho khu la. Pasal a dia nom jep ta lou hi a na. Tua vang chu na pha nom sa ta. Chutabang a chu insung boruak ho hi ahung hoi popo uva le kholai jong ahoi in, mailhaina um in, kipana um e ti chu seidoh nom e. Evangelist pu achaina khat in khat kadong nom e. Ijou a bu lai sei chu na. Nei khat kaga doh nom ve chu. Ipi in lou hi ipi ham. Ajeh chu ihung pen u le, akapsa in ihung pen uvin. Khu helou kihi nalai na. Anopna um nailou hi kati. Ihung khu het masang a, ihung kilap thei masang jong chu kingol thei thu nalai na. Koi in het le insung genthei dan hung kihe, insung natsat hung kihe na. Boina ngen chang ahilou le, i dammo veiset jong hung um tan. Abang kimkhat chu insunga dammo veiset ho. Tang thei mong mong talou, thina in ahin lhunkhum kit na. Ahile, chomkhat jou le, i kum le lha hung lhin dungjui a chu, i tehset lang le, kigenthei kit na, hatubal, mit kisuh lou, ana ngong ti vel na. Ahile, kithi kit ji ta chu. I pen lou hi, hiche bouseh hi, i pen lou hi, le vang chu pen lou hi, um lou be ahin na, hi jou in jou in sei tan, i pen lou, tonsot na ding pa chu hiti chu na. Ahile, i pen lou chet chu ahi tapon tua i sei chu, ei vang chi toh kilhon a i sei nom chu, kahin doh nom chu ipi ham ti le. Hiche leiset a hi, hiche gentheina ho, hahsatna jing, jing, jing i thoh u hi na. Eihon, iti gel uva, ahilou le, iti i ngaidan u um thei ding ham, ipi lampang a chi hi i hetthem thei ding u ham na. Adih chu damdoh kit ding, hatdoh kit ding, inchen thei kit ding tia kinem jing tampi um mai thei u hin na. Ahin leiset a hi, hitabang nikho toh lou hi tampi, atamjo hung hi ding nalai. Abang kimkhat chu aneo lai a thi, abang kimkhat alet nunga thi, abang kimkhat chu ahinkho kile talou na. Akhut le keng tonga bei a ti ho chu kilungle talou chu. Ahile, hiche ding bouseh apeng toh kilou uvin, ahilou le, hiche Jesu Christa hung kah dinga chu iti kilhamonna i nei thei diu ham na. Ti chu neokhat in seipeh le chu kanom e. Kei sanga jong nangin jong question nan bol vanga chu. Adonna ding hoi tahtah jong chu nanei hin tin, nangin jong hin sei tho in lang. Ken jong hin sei tho leng. Nanga konin ka ngainom e. Kei chun ka ha nei behseh hi ni jong. Nang sei joh chu ka ngainom e. Leiset hi chamkim louna ahi. Ibola chamkim louna ham tile, chonset jeh a chu hiche tabang ho hung soh ahitan na. Pathen in leiset mihemte asem tila chu thi tei dinga hi asem jong ahi. Hilou na. Sei angai u le, if ti condition abol. Eden huna chu koi ding, nupa kicheng ding, cha le nao tamtah jong ahin ding. Amaho chu Pathen loupina kivon ahiuvin. Sei ngailou phat u chun Pathen loupina kivon ho jong chu alelhah pen. Sagoh keu a um hi kihet in, agil akil le alo a ne jeng thei. Ajo phat le hinna thing jong akoi khom kit nalai. Hinna thing chu ane a le ahinkho chu kibelap ding, ane kit le kibelap ding ti ho chu chonsetna hung lut phat a chu chonse jing puma hinna thing chu ane ding chu aphal tapoi. Eden huna kon chu ahin deldoh ta. Hiche consequence iti ding ham, chonsetna chun leiset ahin do dim tai. Hijongle chonsetna atonsot a thi ding chu Christan eilhatdoh thisan in. Ahinla leiset chu Christa jal a ajou a isei banga chu kipana thuguh vang chu kilangdoh lou vang chu Pathen mite chun anei ahi. Tua genthei hahsa tah a ibola leiset a kahung pen lo ham ti ho hun Christa abel tahtah lou jeh in. Christa ahin bel tahtah teng ule, min genthei tah le hahsa tah dinmun lungset um tah a hijongle Christa jal a kipa ding chu. Mihem in apeh thei lou, Christan apeh ahi ta. Chea chu Christa ajao uva ahile, jail sung jong nom hi chu. Umdan adih chu vale na. Chea chu Christan eiumpi ahile, genthei hahsatna ho jong hi phattheibohna chang thei. Tunin, Christa a ikingai uva, Christa itahsan uva, Christa surrender ikibol. Christa kingap tap u le, Christan eingaito in tin. Genthei hahsat tabang in kium jongle, Christa jal a gentheina um pon tin. Adih vale. Ajo teng le, hiche leiset a hi chomcha khat kium in tin. Tonsot a Christa toh kiumkhom thei ding. Hiche lung, iham hahsatna gentheina ho, leiset chonset jeh a um vang hi chu. Iti jongle leiset mihem a hung peng jousen chu apeldoh thei lou. Apeldoh thei lou. Itu soh kei diu tina chu na. Paul in Second Corinth a khatna khu bung 6 a aseina khu kahat pouvin, kalhasam uvin, ahivangin kahat jing uvin na, kavaicha uvin, ahivang keiho jeh in mi tampi haosatna changin na. Lhinglel le, ahilou le, mi hetlouvin danin kaum uvin, ahin mi jousen eihei uvin ti chu. Chule mun khat a asei kit na khu, Corinth thot khat hile kilom chang bung 12 a khu. Kanat kasat vangin, kalhahsamna chu kei dingin hatna hung pang e ti chu na. Ilhahsam nikho hi eiho ding hatna hung pang kit thei chu. Chea chu, Jesu Christa a vang chu i um teng ule chun, hiche chu, kalhasam e, kahatmo e, kalhinglel e, mi het kahipoi, imacha kahipoi ti nikho um thei dih lou chu. Jesu Christa ihi uva le chun, ihat lou tah in vang uva chu, hat jing kit kihi chu na. Bol thei lou tah in vang uva chu, gam lei lei Pathen thu isap lhang thei uva. Nasatah a manchah ihi kit diu chu. Dammo veise ihi vang chu, idammo veise nau chu, ihatna hung pang kit na. Ti hi ahin, ti chun, alhinglel avat vang um dih lou dan hi na. Pathen a vang chu, i um uva le chun, Paul sei banga chu. Anei bukim chu ihi jing jing diu dan hi. Kipa um lheh jing e tuni discussion hon chu. Kihoukhom hon na chu, ken jong kahet nom ijat ham khat nahin donbut pi jing kipa thu kahin sei in nangin akhum khat nahin sim le chun phan tin. Kipa um in tuni hin Pu Joseph toh Pathen thu jal a phat ong chomkhat a kimang in kitoukhom in, keini kahoulim mai hilouva hiche viewer hon jong Christa kona lungmonna le kipana le thahatna nanei be diu jong kinepna sangtah kanei in. Tuni hin leiset a ihung pen u hi genthei hahsa, lunghel, puldou, huisat, vangse ikisah mai thei uve. Hijongle Christa chu itahsan uva, Christa kingai poupou le igentheina ho jouse jong chu Pathen in phattheibohna akiledohsah thei ahi. Christa jaolou ahile nei le lam, in le lou phatah nei jongleng, Christa jaolouna ho chu, hiche ho jouse chu panna bei chule lunggimna ding le molphouna ding bep ahin na. Tuhin Christa kihe hen lang hijongle leiset chu isei bang chu chonsetna leiset ahitah jeh chun thina ho, manna ho, dammo hi vei ho jong chu aumlou theilou ahin. Hijongle Christan eiumpi le hiche dammona ho jong chu leiset chu idalhah ding chu la. Kimun tin Christa mitheng ho chu Christan ahung pui teng ule lhan a um ho chun a-o jao untin, mon thei ki, tu chu mon theilou kaithou hin tin. Teng chule nupa insung kitoh tah Pathen lenggam ilut thei diu ahin. Mai lhaisel a Christa toh jingkah seh a fellowship inei khom u, lhagao baptism ichan uva, mun chom gam chom a itohna, lungnatna, lung oilouna ho, kinah kinel ho um jongle, hiche boruok phalou ho chu insunga ipohlut lou uva, insung jong hi Christa jaona insung ahi a, ibon uva Christa hung ni chan a Christa dinga dingdet thei dingin, hiche viewer ho jouse Pakai minin kahin temin, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh tahen. Kakipah e.